Tidamtang arkoni phai clearni adapor phai kri siapor Lahorijan Sunday Market atover arei railway gate along banghini along pen pistol thongkebra hini lapen hele kereng pen kachingnang pong Lason se birta kirib dunlong tengke Lahorijan Sunday Market atover arei railway gate anapen ke bom scooty registration number NL07R 0297 along kiri kakuruk donahut 32 pistol ebong lapen hele kereng nuni sitame long pondo laso hut kachingnang chek tumamen lake majai kungbu aribo asopo house number 130 samjiuram Nagaland asor lapen inura bang phi lake juthiuliu bidhana piso house number 148 Barman Camp PS East PS Nagaland pusi pachini pondo bangso kinep kangnang ponohut SI debases bora lapen arisang hotum pen nep pondo pusi berta ridunno bukajan penanan terang karbing long life